eyewear tag untuk proteksi kacamata. AM testing. Pak, tadi tuh tidak ini ya. Bawahnya. Nah, ini buat setelan bingkainya nih. Jadi bingkai kacamata masuk sini. Tuh. Oke. Ambil kayak 14. Nah, ini untuk baut setelannya. Ini baut setelannya. Tuh. Ini obeng nih. Jadi masuk ke lubang nih. Oke. Nah, ngikutin besaran kacamata. Nih ya, ini untuk kacamata nih. Jadi bingkainya masuk sini. Ini setelan bingkai kacamata. Nah, ini obeng khususnya. Tuh ya. Tuh, jadi ngikutin setelan. Tuh. Ini jangan hilang nih. Oke.